Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg Hmoob txhua tus, lub hli ntiaj teb hnub no kuj yog hnub 16 lub 10 hlis 2020. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm tham rau peb sawv daws tau mloog. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li kwv tij Hmoob tau poob dej, thiab xov xwm cuam tshuam rau kab mob neeg sib kis nyob thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Axias tham rau peb sawv daws tau mloog. Ua ntej no kuv tham xov xwm kwv tij Hmoob nyob ntawm xeev Ias Npaiv sab teb chaws Nyab Laj tau raug poob dej tham rau peb sawv daws tau mloog. Nyob sij hawm thaum tsaus ntuj hmo 15 lub 10 hlis 2020, nom tswv ntawm xeev Ias Npaiv kuj yog tau qhia paub tias vim cuam tshuam rau cov teeb meem khaub ncaws cua rauv xya raug loj rau thaj tsam sab nruab nrab los mus rau sab qaum teb ntawm teb chaws Nyab Laj kuj yog tau ua rau ntau thaj tsam yeej yog tog rawv rau dej nag loj dej nyab toj pob av txhub tshwm sim ntau kawg rau thaj tsam ntawm no. Raws ntawd sij hawm ze li 18 teev, hnub 14 lub 10 hlis 2020, tus kwv tij Hmoob npe Nyab Laj hu tias Muas A Tsaav, yug xyoo 1987 nyob rau ntawm lub zos Pa Khuas, huyện Trạm Tấu, nrog rau ntau cov teeb meem kub ntxhov yawg yeej yog cia li tau poob rau hauv dej. Uas zaum no yawg kuj yog tau poob rau hauv dej, lawv yeej tseem nrhiav tsis tau pom txog rau tus kwv tij Hmoob no lub cev. Tom qab txais tau xov xwm, nom tswv yeej yog tau nrawm ceev xa lub zog tuaj rhawb nrhiav txog rau tus kwv tij Hmoob Tsaav ntawm no, tiam sis lawv kuj yeej tseem nrhiav tsis tau pom txog rau tus kwv tij Hmoob no lub cev. Ho ib sab ntawd nyob rau ntawm thaj tsam huyện Mù Cang Chải, sij hawm ze li 17 teev hnub 14 lub 10 hlis 2020, muaj ib tug poj niam pub yib kuj yog tau poob rau ntawm ib tug dej, lawv kuj yeej yog tseem rhawb nrhiav tseem ceeb kawg li thiab. Cuam tshuam rau ntawm no zaum no tub ceev xwm nrog rau lub zog pab cawm yeej yog xa ntau cov neeg mus rhawb nrhiav txog rau ob tug neeg uas yog ib tug yog peb cov kwv tij Hmoob tau raug poob rau hauv dej. Cuam tshuam rau teeb meem uas yog dej nag loj, dej nag loj toj pob av txhub dej kuav raug rau thaj tsam ntawm no. Xov xwm tshaj tawm thaum hnub 16 lub 10 hlis 2020 tau qhia paub tias lawv yeej tseem nrhiav tsis tau pom txog rau ob lub cev ntawm ob tug neeg tau poob dej zaum no kuj yog vim cuam tshuam rau dej nag loj toj pob av txhub tseem tshwm sim ntau rau cov thaj tsam ntawd. Xov xwm uas yog kwv tij Hmoob tau raug poob dej kuv tham los tso tseg li xwb. Tsuas ntxiv no kuv los tham xov xwm kab mob neeg sib kis nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Axias tham rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau thaj tsam ntawm no, zaum no teb chaws Philippines yog lub teb chaws neeg kis kab mob coob tshaj, kuj yog nce tshaj li 348,698 tus neeg. Cov neeg tag sim neej yog 6,497, cov neeg tau lawv kho zoo yog 294,161. Teb chaws Indonesia neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws zaum no yog 349,160, cov neeg tag sim neej yog 12,268, cov neeg tau lawv kho zoo yog 273,661. Ho nyob rau ntawm sab teb chaws Malaysia, neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws sij hawm zaum no raws xov xwm tau tshaj tawm kuj yog nce txog rau tus rauv los yog tus lej tshaj li 9,000 tus neeg ntawd. Ho nyob rau ntawm teb chaws Singapore, neeg kis kab mob ntawm teb chaws no xov xwm tau tshaj tawm sij hawm zaum no kuj yog nce txog rau 57,892, cov neeg tag sim neej 28, cov neeg tau lawv kho zoo 57,764. Teb chaws Phab Mab neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws yog 32,351, cov neeg tag sim neej 765. Cov neeg tau lawv kho zoo kuj yog nce txog rau tus rauv los yog tus lej 14,706. Zaum no teb chaws Phab Mab yeej yog lub teb chaws neeg kis kab mob tau kis nrawm ceev kawg li tuaj. Nyob rau ntawm Thaib teb neeg kis kab mob hauv lawv teb chaws sij hawm zaum no kuj yog nce txog rau tus rauv los yog tus lej 3,665, cov neeg tag sim neej 59, cov neeg tau lawv kho zoo 3,463. Nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj neeg kis kab mob ntawm teb chaws no kuj yog 1,124, cov neeg tag sim neej 35, cov neeg tau lawv kho zoo 1,030. Nyob rau teb chaws Cambodia neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws kuj tseem yog 283, cov neeg tau lawv qhov roos 278. Teb chaws Brunei neeg kis kab mob 147, cov neeg tag sim neej peb, cov neeg tau lawv qhov roos 143. Teb chaws Timor-Leste neeg kis kab mob kuj tseem yog 29, cov neeg tau lawv qhov roos 28. Los Tsuas neeg kis kab mob 23, cov neeg tau lawv qhov roos 22. Zaum no nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Asia ntawm no, kuj yog muaj teb chaws Los Tsuas, Cambodia, Timor-Leste yog peb lub teb chaws tshaj tawm tsis tau muaj tus neeg twg tag sim neej cuam tshuam rau kab mob neeg sib kis. Kab mob neeg sib kis yeej yog tseem kis coob kawg li, peb kwv tij Hmoob txhua tus nyias yuav tau ceev faj saib xyuas nyias tus kheej kom zoo. Xov xwm kuv tham los tso tseg li no xwb, ua tsaug cov kwv tij phooj ywg los koom mloog.